Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Ces hmo no kuv yuav los tham ib qho xov xwm uas ntxhov siab tshaj plaws li na. Nag hmo los rau hnub no ces peb muaj ib tug nas ej muaj lub npe hu hais tias Nkauj Sua Vaj no na yom, uas zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Tiam sis mas nws muaj ib tug mob kawg li, phem kawg nkaus li, tsis pab nws tus kheej li yom. Ces nag hmo nws mob tau ib hnub ib hmos, ces nag hmo thaum ib tag hmo ntawd nws tau tag lub neej txoj sia na. Ces tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, pab hlub kawg nkaus li los tsis pom qab ua li cas li. Peb tus nas ej Nkauj Sua Vaj ces txawm hais tias nej leej twg xav pom los ntshe yuav tsis pom ntxiv, ho leej twg ho xav ntsib los ntshe yuav tsis tau ntsib lawm na. Nws tag lub neej txoj sia lawm tiag tiag li, sawv tsis tau rov los li lawm. Nws yog ib tug uas ntxhais muaj peev xwm thiab yog ib tug ntxhais nquag kawg nkaus li. Nws tseem ua tau movie lom zem thiab zoo saib kawg nkaus li, sawv daws los kuj pab pab hlub thiab khuv khuv xim nws kawg nkaus li na. Tab sis xyov yog vim li cas tsis muaj txoj hmoo kiag li, nws tau ib tug mob tsis pab nws tus kheej li ces nag hmo lawv coj mus rau hoo maum ntawm Pun Xa Vam Xiav Khuam na yom. Ces kawg li hoo maum lawv kuj kuaj tau tus mob hais tias yog mob qog noj tshav yom, ces mob ceev kawg nkaus li na, lawv yeej cawm tsis tau li ces lawv muab ua ntaub ntawv muab xa mus rau nram Vias Cas yom. Tab sis lawv yuav muab xa mus rau nram qib siab uas cov hoo maum loj tab mus txog tog kev ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm ces lawv rov qab thauj los. Ces kuv muab tham rau tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus paub hais tias nws tus mob tsis pab nws tus kheej vim hais tias nws tau ib tug mob phem phem ces mob ceev kawg nkaus li tsis muaj lub sij hawm uas yuav los kho tau li na. Rau qhov hais tias nws mob ceev ceev li no ces nais maum txawm yuav txawj ntse thiab koj txawm yuav txawj kho npaum li cas los yog mob ceev ceev li ces lawv yeej pab tsis tau li na. Uas peb tus nas ej no ces ua ntej thaum mob ces hais tias yog mob mob lub taub hau, ib sab taub hau mus rau saum tiaj hau yom, ces kawg li kiv kiv thiab mob mob taub hau li ntawd, ces nws ntuav ntuav thiab ces thiaj li tau coj mus hoo maum. Lawv kuj kuaj tau me ntsis hais tias yog mob qog noj ntshav li ntawd xwb. Tiam sis nyob ntawm kuv tus kheej tas li kuv xav mas yog mob zoo li ntawd no tej zaum nws yog mob ntshav nce hlwb li lawv hais na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus lawv yeej tso tso ua ntu zus rau saum YouTube thiab saum Facebook. Tab sis qhov kuv tas li kuv paub thiab kuv xav ces tej zaum ntshe nws yuav yog li ntawd lawm nws thiaj li mob ceev npaum li no. Ces mus rau hoo maum lawv kuj kuaj tau qhov me ntsis hais tias yog mob qog noj ntshav thiab yog muaj ntshav dawb los yog li cas no yom. Yog mob qog noj ntshav mas nyob rau tas li cov kuv pom pom yav tas dhau los mas nws yeej yog mob lub sij hawm ntev tsawv na, thaj tsam li ntawd ib ob hlis los yog tias tus twg yog mob ntev mas tseem tsheej peb plaub hlis tej ntawd mas thiaj mam li tag lub neej txoj sia. Tab sis ib tug neeg yog tias mob ceev ceev li no ces tas li kuv xav tej zaum nws yog mob ntshav nce hlwb los yog li cas ntawd ces nws thiaj li mob ceev ceev li no, hoo maum lawv thiaj li pab tsis tau yom. Ces peb ib tsoom kwv tij thiab tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws peb txawm hlub kawg nkaus li, pab hlub kawg nkaus li, rau qhov tias tus nas ej zoo nkauj ua nam los lom zem thiab zoo zoo saib ces tau poob mus lawm ces txhua txhua leej txhua tus yeej hlub hlub thiab nco nco kawg nkaus li na. Nws twb ua ua movie yav tas dhau los ua ntu zus nyob rau yav nram ntej rau nej tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib thiab tau pom yav tas dhau los yom. Ces nej yeej paub hais tias tus nam ej Nkauj Sua Vaj no yog Paj Tshiab Vaj no nws yeej yog tus neeg zoo li cas thiab tus neeg coj thooj li cas los nej yeej paub yom. Nws yeej yog ib tug neeg loj hlob mos nyoos yeej tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi li, tab sis los tau ob hnub ntawd ces nws cia li mob mob taub hau dog dig li ntawd ces cia li mob los txog rau lub sij hawm nws tag lub neej txoj sia ntawd xwb. Twb ho coj mus rau hoo maum lawm tseem pab tsis tau lawm ces yeej tsis pom qab tu siab lawm, tsuas yog tias ntsia ntsia thiab hlub hlub tag xwb, ua tsis tau li cas rau li na. Ces ib tug tib neeg uas koj ntsia ntsoov nws txoj sia txoj pa tu nrho, nqus ib pas tsis tuaj, nws cia li pw qi muag nti ntawd lawm ces koj yeej hlub kawg nkaus thiab yeej quaj kawg nkaus na. Yeej tsa thiab hu npaum li cas los nws tsis hnov lawm xwb ces ib tsoom kwv tij phooj ywg ces yeej ntseeg tsis tau li na. Nws pw ib tug zoo nkaus li tsaug zog lawm xwb yom. Tib tug ntsej muag siab qhiv ho pw qi muag nti zoo li tsaug zog lawm xwb. Ces ib tsoom phooj ywg ib txwm nyob ua ke thiab mus ua ua movie ua ke thiab, lawv yeej ntseeg tsis tau hais tias yog nws tau tag lub neej txoj sia kiag li. Yeej xav lawm hais tias peb tus phooj ywg nws yeej tseem nyob thiab nws tsuas yog tias pw tsaug zog lawm xwb. Ces yeej ntseeg tsis tau hais tias nws tau ncaim lub ntiaj teb no tseg li. Tab sis tsoom niam txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, peb ua tib neeg nyob ces peb yeej xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb tsis xav tuag. Tiam sis lub qhov tuag peb hla tsis dhau li na. Txawm hais tias peb yuav ua lub neej zoo npaum li cas los peb yeej muaj hnub tuag yom. Tiam sis lub siab xav ces xav kom ua lub neej kom ntev ntev, kom tsim tsim nyog yus yug los ua ib zaug neej nyob rau lub ntiaj teb tso yus mam tso ntiaj teb tseg thaum ntawd thiaj li tsim nyog rau yus yom. Tiam sis tsis muaj txoj hmoo kiag li. Ib sij huam xwb ib tug me ntxhais loj loj dawb dawb mos nyoos zoo zoo nkauj ntxim hlub cia li tso sawv daws tseg li no lawm mas kuj mob siab kawg nkaus li na. Xav hais tias nws los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no tsis tau tsim nyog thiab tsis khua kiag li, nws txawm sim poob mus lawm ces pab khuv xim kawg nkaus li. Peb ua tib neeg nyob ces koj yeej hla tsis dhau txoj kev no, tiam sis xav kom ua lub neej nyob kom ntev ntev ib ntus mus es kom tsim nyog thiaj li los tsim nyog yus yug los ua neej ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no yom. Ces kuv tsoom niam thiab tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb tus nas ej Nkauj Sua no tau tso peb sawv daws tseg lawm. Sawv daws leej twg ho pab hlub thiab ho pab tau dej siab li cas rau tus nas ej Nkauj Sua no los kuv yeej muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, rau cov niam cov txiv. Yeej ntuj tshav yeej muaj neeg nqa, ntuj nag kuj yeej muaj neeg ris. Yeej nco nej sawv daws lub txiaj lub ntsig, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau pab pab rau tus nas ej Nkauj Sua no los tej zaum tsev neeg yuav tsis nrauj nej lub txiaj lub ntsig thiab lawv yuav nco ntsoov nej lub tshav ntuj mus kom txog hnub kawg xwb. Muaj lus ua tsaug ntau rau tag nrho tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Rau qhov no mus kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na.